Олоҥхо тыйаатыра үс күн диэн саха классик суруйааччылара Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Былатыан Ойуунускай айымньыларынан таҥыллан оҥоһуллубут испиктээгин тула кэпсэтии. Бу испиктээк Казань куоракка Науруз түүр омуктар театральнай фестивалларыгар 2019 сыллаахха сүрэхтэммитэ. Режиссер Роман Дорофеев, инсценировка ааптардара Майя Власьева, Дмитрий Хоютанов, худуоһунньук Валерий Саввинов, көстүүм худуоһунньуга Сардана Федотова. Олоҥхоһут, уус, ойуун улуу идэлэринэн сирэйдэнэн саха чулуу суруйааччылара Өксөкүлээх Өлөксөй, Анемподист Софронов-Алампа уонна Былатыан Ойуунускай испиктээк сүрүн дьоруойдарынан буолаллар. Олоҥхоһуту Павел Колесов, ууһу Дмитрий Хоютанов, ойууну Гаврил Менкяров оонньууллар. Саха норуотун уобараһын Валерий Саввинов көрдөрөр. Оттон Ийэ сир, Илбис кыыс уонна сэрии уобараһын Ньургуйаана Маркова, тыыннаах доҕуһуолу Иванида Алексеева уонна Вероника Лыткина толороллор. Олоҥхо тыйаатырын артыыстарын кытта сэһэргэһиигэ ыҥырабыт. Үс күнден бэйэтэ дьикти баатык тахсыбыт айымньы. Бу Мария Васильевна Турантаева эрийэн этэр буолла. Спектакль туруоннаада бу чэһинэттэххэ Науруска бараары гынныбыт. Онон спектакльда туруор диэн буолла. Онтон сылдьаарыммын арай толкуй кэллэ. Кырдьык даҕаны бу хахаҕа туох чугас били үс идэбит туһунан туруоруохха сөп дии санаабыт. Үс идэ бу уус, ойуун уонна олоҥхоһут диэн. Бу били бэйэ-бэйэтиттэн маннык ситимнээх уус холобура алгыһа суох, олоҥхото суох эмиэ тылы суох хатаммат. Ойуун буллаҕына, олоҥхоһут буллаҕына эмчитэ суох эмиэ. Холобура бэйэ-бэйэлэриттэн маннык хайдах сибээстээх. Ону буллаҕына ол хайдах гынан көрдөрүөхпүн сөбүй диэҥҥэ толкуй кэлбитэ. Онно буллаҕына били үс улуу суруйааччыларбыт тахан кэлбиттэрэ. Уус туһунан суруйуохпун, мин уус итэҕэлин билиэхтээхпин, уус эттэниитин билиэхтээхпин, уус диэн кимий диэн, уус философиятын билиэхтээхпин. Олоҥхоһут диэҥҥэ мин икки күнүн эмиэ суруйбаппын дойдохпуна олоҥхоһут бу орто дойдуга кэлиитэ эмиэ уратылаах буолар. Кини биир-икки олоҥхону биллэ даҕаны олоҥхоһут буолбат. Кини тоҕус олоҥхону айбыт буолуохтаах, тоҕус чабырҕах, тоҕус ырыа, тоҕус алгыс, тоҕус кымыс, тоҕус ойуун кыырытын билбит таһыччы киһи буоллаҕына биирдэ олоҥхоһуттан тэниэхтээх. Онтон буоллаҕына ойуун ойуун эттим да ойуун буоллаҕына кэлиитэ кини эмиэ бу ытык анал буоллаҕа дии бу ытык анал буола ким эрэ талар үрэттэн эн хайаан да ойуун булуохтаах буоллаххына эн ойуун буолаҕын ону эн сөбүлэҥҥин биэриэхтээххин өскөтүн сөбүлэҥҥин биэрбэт буоллаххына эн өлөҕүн судургутук эттэххэ ону бу үс улахан баҕайы идэни ыллыҥ даҕаны мээнэ хайдах уруйан кэбиһэн бары фестивальга туруоруккун ол иһин буоллаҕына туох диэтим мин бэйэм уруйбаппын ол оннугар биһиэхэ үс классиктаахпын Кулуковскай Алампа Ойуунускай бу кинилэр буоллаҕына бары биир түөлбэттэ сылдьар дьоннор таатталар бары ааттаах уоллаах дьоннор хаһан да ааттара умнуллубат кинилэр чахчы саха норуотугар күн курдук дьоннор Кулаковскай айанньыт, саха сирин барытын кэрийбит киһи уһаты-туора. Бөлүһүөк. Бары наукаҕа барытыгар кини дьоҕурдаах, талааннаах суруйуулардаах киһи. Алампаҥ буоллаҕына Саха театрын бастакы дириэктэрэ, саха драматургия таһайдарыгар кини акылаат уурбут киһи. Уонна буоллаҕына туох поэт, прозаик, драматург, Уопсайынан саха омук туга духовнай лидерэ буолар. Үсүһүнэн булаана Ойуунускай. Ойуунускай саамай улахана бу холобура биһи автономияны олохтоспута диэбитчи. Онтон биһи духовнаспытыгар кини туох өлбөт сүппэт өҥөнү оҥорбута. Кини биһиги олоҥхобутун тыыннаах оҥорбута. Ити кыра баай кэм иһигэр кини бу институту тэрийэн Кыра үөрэхтээх дьоннорунан ити бу саха сирин тилийэ фольклору, олоҥхону хомуйтарбатаҕа эбитэ буоллар, биһиги бу олоҥхо театрбыт тобулуох буолуо этэ. Онон бу саха литературатын төрүттээбит Өксөкүлээх. Биһиги сахабыт тылынан бу күн бүгүнүгэр диэри хаҥара кэпсэтэ сылдьарбыт мин кинини эмиэ итиннэ бэлиэ курдук көрөбүттэр. Алампаны буллаана, Алампабыт барахсан баар буолан, бу олоҥхо театрдан хараттахпытчы. Саха театра, Олоҥхо театра, Нуучча театра барыта холобура. Саха сиригэр наһаа элбэх народнай да театрдар бааллар, бары үчүгэй баардык, кэскиллээх баардык үлэлииллэр. Аны бу үс үс киһини ылан көрдөххүнэ Кулаковскай тыһыынчаҕа 177 сыллаахха төрүүрдэ. 9 сыл буолан баран Алампа төрүүр. Онтон сэттэ сыл буолан баран Ойуунускай төрүүр. Аны бу икки киһи буола 49 саастары өлүүллэр. Биэһэннэрин туолбакка сылдьар. Өкүсүкүлээҕи кытары Алампа, онтон Ойуунускай 46 сааһыгар өлөр. Аны уратылара диэн туох итимнээҕэ диэтэххинэ, Өксөкүлээх өлөрүгэр кини кэриэһин Алампаҕа этэн турар дии, Москваҕа сылдьаата. Онтон Ойуунускай кэриэһин, э ким этэ, Алампа кэриэһин кимиэхэ эппитэ? Ойуунускайга. Ол иһин бу үс киһинэн холобура киһи бу үс улахан идэни көрдөрүөн эбэбит. Барыта маннык быраҕа сатаммын, барыларын киэнэ маннык таҥмытым буолан барыта диалог курдук тахсар этэ. Ол курдук диалогтаан оҥорон бараммын бу романнаахта биэрбитим. Роман режиссураҕа күүстээх баа буолан, бу маны хайдах быһыылаахтык оҥорорум буолла диэн Ганя этэ. Бу эн турбуккун биһи хоһоон курдук тахха-тахха ааҕабыт дуо? Иҥин диэн бардыбыт да. Оттон миэхэ буоллаҕына бу Дима көмөлөспүтэ. Арай биһи маны маннык гыннахпытына хайдах буолуой? Бу манна маннык конфлигы маннык киллэртэхпитинэ эҥин диэн. Онон бу Диманы биһиги бу үс күҥҥэ онно бу ойуун түүлүгэр иккиэн тандым курдук үлэлээппит өссө да үлэлиэхпит дии саныыбын. Сыанаҕа таһааран үлэлиирбитигэр хайдах олордобутуй, ханна олордобутуй диэн. Ол Малый залга үлэлиибит. Репетициялаатыбыт Саха театрыгар. Ону туруору сылдьаммыт арай ону олордубут. Аны эйигин дии. Атын ортотугар олорор олордубутум. Арай тугара тиийбэт дии. Ону маны бүттүгэр олоруохпун баҕарабын. Төрөөбүт олоруохпун баҕарабын. Бүттүгэр олоруохпун баҕарабын дии. Тиэнник Маннык миэстэ төрөөтөхпүт иин диэки. Онтон били спектакль кэмигэр маннык уларытан олордоору гынар буону. Хадара мин төрөөбүт сирбэ барыахпын баҕарабын. Баттер барыахпын баҕарабын. Оттон литературный музейга иттим. Баран онно олороороммут литературный музейы көрө-көрөбүт, хайдаҕын билэ-билэбит, историятын быһаарса-быһаарсабыт. Олорон кэпсэтиэххэ инньэ муҥ. Онно сырыттыбыт, музейы көрдүбүт. Ара хаартыска турар. Маннык көрбүккүт буолуо, үһүөн олороллор. Өксөкүлээх Өлөксөй ортотугар хара чыкылаах олорор. Бөттүгэр Алампа олорор, бөттүгэр Ойуунскай олорор. Онтон өйдөөн кэллибит, оказывается, оннук олорпут эбиппит. Алампа оннук оннук туохтаах Алампа олорор, Өксөкүлээх Өлөксөй уонна Ойуунскай олордубут. Ону хайдах эрэ хайдах инник буолбутуй, тоҕо инник олордубуппутуй, тоҕо иннигий диэн толкуй буолата кэлбиппит. Ол кэнниттэн ол хаартысканы өссө проекцияны маннык кэннибит бүтэһигэр таһаарар таһаарар гына оҥорбуппут. Оттон ити бу туохтар бу художник Валера били халамалары толкуйдаабытым дии. Ол онно эмиэ бэйэтэ эмиэ дьикти үчүгэйдик тахсан кэлбитэ тоҕо диэтэххэ кырдьык даҕаны халама били күн хардаҥата күн туга диэбит курдук ол тугун оҥорбуппут уонна ити тугу кытта ахсааннаах этэ дии хэттэ күн хэттэ күн хардаҥата уонна өссө эбиитин үс уонна ортотугар уонна ити олоппостору эмиэ олох боростой буолуон наада диэбиппит улахан туохтаана конструкция оҥорбокко бу биһиэхэ бэйэбитигэр сөп түбэһэр толкуйдуур ону ити бу үс идэ биир киһиэхэ эмиэ баар буолуон сөп биир киһиэхэ барыта түмүллүөн сөп биитэр икки идэ баар буолуон сөп биитэр биир эрэ идэ баар буолуон сөп ону хайдах киһититтэн уонна ити бастакы төрүүллэригэр буллаҕына баҕар үөһээ ханнара таҥара бу идэ, идэ быһыытынан көрүөххэйин диэн толкуйдаах. Онтон так бэйэбит ис идеята маннык толкуйа ис иһигэр ити улуу убайдарбыт сылдьаллар ити үһүөн уонна хайдах ол кинилэр олохторо дьигинэн көстөр. Онтон ити олоҥхо тугар киллэрэһэн сюжетыгар киллэрэ сатаабыппыт, ол иһин ити абааһы киирэр, бириэмэ киирэр диэн бутун ону туохтары дьөрөлөрү киллэрбиппит. Үс күн өссө даҕаны били хайдыан сөп, хайдах баҕар уларыйан сөп. Уонна өссө да хас да варианнаах буолуон эмиэ сөп. Онтукатынан интириэһинэй. Уонна оттон бу кыргыттар үчүгэй баайдык музыканы доҕуһуоллаан, тыргыллы аҥардас ити охса тыаһа биһиэхэ маннык дьону соһутар даҕаны. Атын баай тыастаах. Бастакытын киирдэ булааны. Саҥа ылыллыбыта. Очо ди үс күҥҥэ аан бастаан охсаанын музыкальный инструмент курдук киирэр буоллаа дии. Уонна бу ньукку. туох образтары айыыһыты даҕаны, абааһыны даҕаны курдары оонньуур. Бу Ойуунскайдаах уруйбуттара Өксөкүлээх Өлөксөйдөөх уруйбуттара Өксөкүлээхтэн ордук буолуоҥ дуу ин диэн тыл миигин ити оҕор дахпиттан миэхэ ити Ойуунскайдааҕар үчүгэй буолуон да мин Ойуунскай дойдутуттан сылдьабылаан дии. Ол иһин оннук тыл миэхэ манна өйбөр билигин даҕаны сылдьар. Ол өйдөбүлү кыратык маннык төлөйүтээри гынабын. Тойотоххо Ойуунскайдаах ол биһигиннээҕэр Суруйбатахтара чахчы буолуо. Кинилэр өссө даҕаны саха литературата хайыннан өссө биһигиттэн тирэх ыланнар өссө үрдүккэ тиийдиннэр өссө аан дойдуга таҕыстыннар диэн толкуйдаах суруйдахтара диһин бу литература өссө хайдыан сөп диэн. Бу литература саха тыла баай, өссө баай буолуон сөп. Биһиги улахан норуоппут, биһиги кыра норуот буолбатахпыт диэн өйдөбүлү киллэрэ сатаатахтара диэбэт. Ол иһин ол оннук өйдөбүл суох буоллун диэн мин туруора сатыыбын. Ити спектакльга ол өйдөбүл дьоҥҥо кэлиэн наада. Өйдөөххө кырдьык даҕаны би сахалар бэйэ-бэйэбитин кырдык хабардыырбытын маннык баттыырбытын сөбүлүүр норуоппут. Бэйэ-бэйэбитин. Ол иһин былааны ол онтугайбытын хуох оҥоруоххайын биһи норуот быһыытынан тахсыаххайын биһи биир буолуоххайын бу хаха тылбытын тылбытын сүтэрдэхпитинэ бу уһанарбытын хахалыы уһанарбытын сүтэрдэхпитинэ бу бэйэ-бэйэбитин эмтээһин эмчиттэр баар буолаллар итэҕэл итэҕэл туга сүттэҕинэ бу хаха норуота быһыытынан маннык Күтэн симэлийэн хаалабыт Улахан баайы ол оруоллары ол төрүт идэни көрдөрөр оруолларын эмиэ туох буоллаа дии. Ыллын даҕаны артыыстаабытынан бараҕын буолбатах буоллаа дии. Ону хайдах эһибэҕит бэлэмнэнэҥҥит ис ис туркутун тургуппуккутуй диэххэ дуу. Айыл корсеттер Кулан. Хайдах киирдин бу толорорго? Холобур ойуун буолабын диэн бэйэҕин бэлэмнии сырыттаҕын дии. Настройдуу сылдьаҕын, онтон дьэ бу олоҥхоһут оруолугар киирэммин олоҥхоһут тугун тиэрдиэхтээхпин диэн. Мин ону ол хаҕынааҕы хаха киһи тугун ыарыытын билэ сатаабытым, бэйэбинэн аһарынан. Бу мин тылларым тэпсилиннэр, уопсумайдылар. Ол олоҕуну бile кырдьык туохха уматаллар этэ кинилэри олору. Мин бу мин Байбал Күлэһэп ол оҕонааҕы хаха хоруйааччы эбитим буоллар хайдах ылыныам этэй ону оннук туохтары бэйиспэр нуччалыы эттэххэ сурунааллары маннык таарыйталааммын оннукка тиийэ сатаабытым. Ото хайдара маннык ис-искиттэн көҥүл игин ылар курдук көрдөһөҕүн дуу эбэтэр хайдара бу көҥүллээтэ игин диэн кэлэр дуу бэйэтэ эбэтэр көннөрү бу оруол оруол курдук диэн. Оннук буолбатах. Иһин биир тылларга матыыпка даҕаны бу матыып айаргар да тойук матыып диэххэ дии Оннукка бэйэҥ бэйэҥ хайдара көхсүгүнэн билэҕин буолан бу сөптөөх биликкэ баран дуу, ол диккэ баран дуу диэн инник бэйэҥ искин манна хайаан көрөҕүн. Анализтаан, ырытан көрөҕүн. Бу сөптөөх дуу, ити сыга гынабын дуу. Аны аны ити күүстээх баайа тыллардаах дии. Онно иһиллэн эрэр бэйэҥ искэр испэр көрдөһөбүн. Бу маннык хайаан эрэбин, бу тыллары аһары күүскэ эппэккэ бүтэн иһин диэбитим. Үксүн инники бу артыыстыырбар ойуунааҥҥа ойуун оруолун толорорбор бу ыана кэтэҕэ олороммун. Сөбүлээбэттэрэ биллэр ба. Бу ойуун удаҕан күүстээх дьоннор өлбүттэрин гэннэ 300-400 сыл күүстэрэ дайаһыта дииллэрди. Онно иһин Бу кыһыны кэтэҕэ толоруммун бэйэм үс тохсобун. Бу мин дьиҥнээхтии буолбатах, эһигини күлүү-элэк оҥостон буолбатах. Бу мин идэм, килиэптээн аһыыр айаҕым. Онон бу эйиэхэ үөрүйэбин, эйиэнэ хайдах да гына күлүү-элэк гыныахпын диэн. Ону ким эрэ ол оннук көрдөһүөхтээхпин диэн эйиэхэ үөрэппитэ, эрдэ эппитэ да эбэтэр бэйэн ис-искиттэн оннук диэн. Отон Мин оҕо эрдэхпиттэн, олох оскуола эрдэхпиттэн ойууннаһан туһунан элбэх баайы кинигэни ааҕарбын, хаһыаттары, хоруйуулары. Иннигин аммын бу дириҥ түгэхтээх идэ уонна сыыһа туттуннахына киһи ону ыйытыктаах буолла. Бу спектакльга художник быһыытынан иитээм. Бастаан үс идэ туһунан Роман Романович турар. Мин олоробу. Эрбанныгы да. Художник булла. Манан Көрөөччү тугур Роман Романович кэлэ бу манан ыстакаан наада эбит били туохтар манан тимирдэр эбит иин курдук олоробуун олоробуун оттон көрөдү көрө хатыратар Таҕыс эрэ Хоп хатай Түгүн Раз оттон уже оннук ты примерно хайы кэпсэтэр бэ. Мунук норуот наада эбит, туох наада эбит, биирдэ бартын оҥоролорун. Ынырга баҕар наада ити. Бастаан оҕотох этим, онтон Казаньга тиийэн премьералаатыбыт, онтон эдэр кэлэн эдэр. Простыгын. Или дыста, онно эдэр. Оролун хитэрэтэ буолан өссө оҥоруохпут диэн. Билигин Ситэн хотон иһэр. Кыыс киирэн. Музыканы чувствуйдуур артыыһы кытары үлэлиир ора наһаа үчүгэй. Холобур, ол иһин уонна биһиэхэ уонна биһи уже ну практика бардаҕа дии. Ол иһин артыыстар бары билигин эдэр музыканы ордук бу музыканы кытта музыканы кытта бу тэтими кытары тэҥҥэ чувствуйдаһан биир тыын курдук оонньуурга ситиһэрдэрэ холобура үчүгэй тыман көстөр онон оннука тиийэн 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 эрэ быһылаах тиийэ Холобура бу артыыс иһигэр ыксыыһыйдан оонньуу буллаҕына илиитэ талаҕар барбаппаҕа оннук эбит аа Гостролой дьабыт бүтүгэ тыр Михон яалбын кэпсээри ян ол Бу аны гостролой хэтте метрede гостролой жабы. Үһөм бүгете да. Арай таастым, чэмин наалчы тахаллан олордум. Чэбэм ханнын колоробун онньубун. Атын табыгыры ат туяҕын тыкиба тахтыр була оҕону биэс саастаах. Арай онньаатым. Хайтах баҕайыны Туох да табыллыбат хайдах эрэ доҕолоҥ курдук кини хайдах эрэ дьэббит дьэббит бүдүрүйэ сылдьар дэббит ириттим дэбби хайдах хайдах баха дьэ бу Ленчиктэн олох мөҕүллэр буоллум дьэ олох дьэ дэбби страдайдаатым иҥнээтим бэйэм бэйэбэр олорон дьэ байбал хайдах диэммин дэбби туттаатым дьэ онтон аха дьэ бастакы ыарыыга оннук бастакытыгар онтон дьэ сыыйа баайа киирэн уоскуйан дьэ ол бэйэбитигэр туппу киирдибит тыыммытыгар киирэн үһүөн тэҥ тыыҥа киирэммит наһаа үчүгэй оонньоотубут. Онтон дьэ бурдьаах испиктээкил бүттэ бурдьаах киһи чэ олоробун таҥар баппын тутан. Онтон арай мен чыгым арай байбалка да битах диир. Миигин ыҥырахтааты була мин байбалым оҕо. Онтон кинини мөхтө диһэн. Хайда спектакль буолаатын даҕаны инньэ сүүрэкэлэ сылдьаҕын. Туалеттан ду хайаан ду тэкэ кэлбит э. Ону би дэбби ыксаатаҕа дии кини. Туалеттан кэлбит уонна выходка тара дэби маны үрэҕэ эппэҥнэс буолбут. Уонна кэлэн баран бу ол сразу спектакль такка буоллаҕа дии. Ону мен уже таккан хаалбыт киһи бу киһи ханна сүүрэкэлэ сылдьарын билбэппин бу. Уонна бу киһи үрэҕин тэтимин ду ыксаабытын ылаһа бараммыт. Хатаан мандык хамандыр оонньообоккобун. Кыыскын тохтуу ыстыҥ бытты диэн ону хата ол Ону мөҕөр буолбу кин. Питерга Олимпиадаҕа барбыппыт били кытта фестивальнай театральнай олимпиадаҕа аны кыл Дьырыбына дьырылатта дии. Аны биһи сыана түгэҕэр иккиэн олоробут. Араартаан бистилэр Иванидалыын. Аны олоробут, арай спектакль бара турар. Оннук, оннук чувство миэхэ ол онно бастакытын кэлбитэ. Бу киһим икки тыллаах хомуһунан оонньуу олорор. Оонньуу олорор, оонньуу олорор, арай хадда эрэ кулгаахпар Иванида да оонньоһууйда тиирэ Ылан бараммын ээ диэн баран хомуспун ылан баран эмиэ икки тыл икки тыллаах хомуспунан оонньоон киирэн бардым онтон бүппүтүн кэнниттэн этэр даха даха дьэ оруобуна киирдигиний да диэн тоҕо диэбит вот тыыным эстэн нэһиичэ олорбутум дии диир аны хаддар киһи кырдыгиник чувствуйдаһар эбит диэммин бу Иваниданы кытта тонук Бэйэ-бэйэни ситэрсэн. ситэрсээһин онно хаҥа кэлбитэ Дьэ. Дьэ, художник тугу чувствуйдуур диэбиккин. Эн артыыс буоллаҕын дии. Артыыс уонна художник. Ата. О, хайдах икки идэ буолан хааллай? Ата уопсайынан бэйэм икки үөрэхтээхпин. Орто үөрэҕим буоллаҕына художник, дизайнер рекламы диэн колледж технология дизайна үөрэммитим. Онтон АГИКИга үрдэтинэ киирбитим. Ол үөрэхпинэн ол үөрэнэ сылдьаммын артыыска көһө хаалбытым. Тоҕо? Отон бу баҕарым артыыс буолуохпун баҕарабын. Сирдээбитэ Ол хайдах артыыс буолуохпун Биир ото ото оҕотох иһин биир хынаҕа тахсар ыллыыр ханна эрэ тардыһар этим хынаҕа. Уопсай били тугун истиилим бу маннык буолар эбит мин вариант предлагайдаабытым Роман Романовичка бу маннык буолуон сөп эбит бу маннык үс күн бастаан маннык треугольник ииннэн туох эрэ маннык ханаалар кэлбиттэрэ пирамида ииннэн ынырык элбэх вариант кэлэн ааспыт онтон биир биир үтүө күн сарсыарда били эскиз оҥоро олороммун бу маннык буолуон сөп эбит диэн маннык кыракый макет баар хара баар онно хаптара тардан баран кэннигэр маннык маннык күн буолуон сөп эбит халаманнан диэн Роман Иванович кэлэн тардылаан көрөн Онтон ыла иһиттэрин онно уже оҥорон киирэн. А так Олоҥхо театрыгар художник быһыытынан бутафордуй иһэ дьылтын полставки. Олоҥхо театрыгар. Олоҥхо театрыгар. Артистыбын онтааны бутафордуу баазаҕа баран туору күнүстэри түүннэри үлэлиибит бу байбаллаах. Өссө оруоллааххын. Өссө оруоллаах көмөлөһөллөр. Улуу Кудаҥсыны оннук оҥорбуппут бастакы Грецияҕа барарбытыгар. Улахан үлэ этэ. Төбө көрдөөһүн. Токуйдубут бынык туора символ надо, бля, бааха символа. Туох булуон сөбүй дет. Уҥуох надо диттим буолар. Любой древна бабатта. Төбөтүн уҥуох. Ким Одна курсовая хуганнубун, Хаҥаласка баар. Майа. Ынах төбөтүн наада. Ынах төбөтүн наада. Чэ, спектакльга иннибит. Тохтоор диэн баран дэриэбинэҕэ Дьөппөҥҥө олороллор. Дьөппөн дэриэбинэҕэ WhatsApp группаҕа хоруйбут. Ынах төбөтө. Аны биир эмээхсин эппит. Ээ, дьэ кимнээх эрэ тиэргэннэн таһыгар ыытар этэ дьоннор ынах төбөтө диэбит. Ону дьэ хаһан кэлэҕин, дьэ хайдах кэлэҕин диэн буолла. Ыксал курдук буолла. Аны киһим буруус да пакеттаан аҕан Пакет үһү, пакет үһү, пакет хыттаах да диэн. Ох, түүтэ эҥэ, конечно, бата барбыт. Уҥуоҕа только, конечно, мэйиитэ хааллаҕа диэбит киһигэ. Таах баҕайы да маны хайдах олох ыла устан кэлэн баран. Үөнэ көйгүрэ Вероника Эн чааһынай дьиэлээх этэ да. Олборго маны оргутуон да. Биир тиэни бар. Биир тиэн бараммын. Маны ханнык абата олбордааҕы миин тугу хаһан тухайан тухайда оргутуохпун. Ардах түһээспитин. Аны убайым хойут үлэлээн кэлбитин ээ дьаханна толбут дьиэҕэр оргут диэтэ. Онон даскалан ууран бистим дьаабыр. Куйабын хайыбын. Онтон аны премьералыы Мин былааны дьигинэн бу Олоҥхо театра тэриллэригэр өйдөбөл чиһини билиэххэ. Бу туга Олоҥхо театра баар буолуохтаах этэ. Ону бэйэм ис сүрэхпиттэн маны хайда курдук тэйиппитин бэйэбиттэн. Хайдах хайдах маннык буолуо эбит. Олоҥхо диэн театр хайдах буолуо эбит. Онтон кэнники бу мин өйдөбүлбэр булан олоҥхо диэн бу бу хибилигин олоҥхоһут ааҕа олороро бу хибилигин кини айара бу кини хибилигин уус-ураннааннык туойара хоһуйара бу көрөн турара бу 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 дьон быыһыгар диэн буллаҕыт мен оннук көрдөбүллээх онтон кэнники бу театрга маннык иһирдьэ киирэн Бу театрга хайда эрэ хаҥа туһара маннык хайыллан эрэриттэн хайда эрэ интириэһиргээммин бу кырдьык бу театр баар буолуон сөп эбит диэн токуйга кэлбитим. Тоҕо диэтэххэ, Бу театр өссө даҕаны бэйэтин суолун булар илик буллабыт да. Бу бу чахчы бу маннык буолуохтаах, Олоҥхо театр маннык буолуохтаах диирин диири. Бу гынан баран ол суолун көрдүү сылдьар. Били хаҥа хаамынарар оҕо курдук буллабыт да. Кини хаҥа тирэх ылан маннык туохтаатак олоҥхо диэн урут-уруккуттан баар буолла. Оннук киһи хаха баарын тухары баар. Гынан баран бу театр быһыытынан хайдах буолара, театр быһыытынан кини халқы хайдах холланара дьэ бу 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 буоларааччыларта тутулта. Кинилэр хайдах суолу хөпкө тайананнар халқы бараллар. Ол иһин ити Олоҥхо театра иһин биир инникилээх. Эйигиттэн ми тутулуктаах буолар. Кэллэххинэ. Олоҥхо театра мин мин өйдөбүлбүнэн олоҥхо диэн дьигинэн олох идеальный спектакль диэн бу биһиги көрө турабыт, олоробут зритель уонна бу артыыстар тахханнар олоҥхону бэйэлэрэ өйдөрүттэн билигин хомуйаллара. Ол олох Олоҥхо театрын олох чыпчаал Классическай олоҥхо театра диэн. Буолун хөп дии саныыбын.